Pembalap Ducati Corse Andrea Dovizioso keluar sebagai pemenang balapan MotoGP seri ke-17 yang digelar di sirkuit Sepang, Malaysia. Di tengah basahnya lintasan, Dovizioso tetap menunjukkan semangatnya menjaga peluang untuk meraih gelar juara dunia tahun 2017. Start di posisi ketiga, Dovizioso langsung mendapatkan perlawanan dari rekan satu timnya, yakni Lorenzo. Pada lap ketiga, Dovizioso melewati Marc Marquez dalam memperebutkan posisi ketiga, sementara Zarco masih memimpin jalannya balapan. Lorenzo mampu menggeser Zarco pada lap ke-8, dan satu lap berikutnya, Dovizioso juga melewati Zarco untuk menempati posisi kedua. Dovizioso terus berusaha untuk mengungguli Lorenzo dalam merebut posisi pertama, hingga peluang tercipta pada lap ke-16. Dovizioso menyalip Lorenzo yang sempat melebar. Kedudukan tersebut bertahan hingga akhir jalannya balapan, sementara Zarco di urutan ketiga, setelah berhasil menahan pembalap Repsol Honda Marc Marquez di urutan keempat.